Изеннер. Изеннер. Сірернің адыңар кем? Минің адым Елизавета Леонидовна Тогочакова. Я, ноға мин сурапчам, піс ікӧлең танысчабыстыр чізе, хайди-да ӱр нимес, ікі чіли неделя, мыннаң артых нимес. Мин сірердеңер идӧк пасха кізі хоостыра таныс полғам, я. И ам ікі неделя таныс аразына чоохтазығға мындағ оңдай сығыс килді. Минің чӧпсіністер пар сірердеңер, хайди-да чоохтазып аларым килче. Ноға, хайдағ чӧпсіністер? Сірер интернетче математика ӱгредіглерін апарған опыт пар. Андағ ба? Андағ. Сірер математикаға ӱгретчезер. Чоохтап пиріңер, ол орыстап адалча репетиторство теен ниме чізе. Чоохтап пиріңер, хысхаҷахти, хайди сірер ол сағысха килгезер? Кӧбізі ӱгретчілер, кізілер ам даа тоғынчалар, репетиторлар, мин чоохтапчам, оларның ары чізе. Школада тоғынчалар, хоза олар апарчалар ол оңдайны, ӱгредіг оңдайын палаларға. Олар аны, орыстап чоохтаза, офлайн апарчалар. Пу интернет тастыхча чізе. А сірер кірібіскезер онлайнға, интернет пастыра. Хайди сірер ол чолға кіріп алғазар, кірібіскезер, иди тибіс. Хайди кірібіскем, аның, школада тоғынчат, декретке парыбысхам. Ӱзінҷі паламнаң хада. Ам декретте одырчат, сағынчам, палаларға тоза идерге сағыныбысхам. Минің класс устағҷызы халған. Анаң тіпче, сыныхтағларны хомай оценкаларға турғыс итіптірлер. Пазыптырлар экзаменнерді, я. Экзаменнерді. Аха. Сағынчам, минің палаларым, который халған чи. Я, я, я. И тударлар экзаменнерді. Саңай оларға полызарға сағызым килген. Анаң оларға, ниме, итібіскебіс, чарлығ. Че палаларның, ниме, класс чыылии полғанда, класс устағҷызы оларға чарлығ иткен хатап ох. Анаң на палалар тибірінісхеннер, ӧме ӱгредіге оларды группаларға киріп алғам. Анаң сығара кӧместең-кӧместең ӱгреніс пастаабыс. Экзаменнерге тимненерге тіп, хайди-да онлайнға. А ноға сірер онлайн оларға чӧптезер идерге, онлайнға кірерге, а офлайн нимес? Аның алдында пірдее хайди пасха чирзер кӧзіт алғабыс. Ну, городтың тастынзар пізер. Парарға городса, пір ле машина. А хайда мин городта оларнаң хада ӱгредем, сағынчам. Анаң онлайннаң кӧместең оларды чӧптеп алғам, получается. И кӧместең иди апарғам группаларды. Чахсы. Ам, амды сірернің анда нинҷе пала килген онлайн ӱгренерге, интернет пастыра ӱгренерге? Чарым класс, 14 пала килген. И хайдағ палаларнаң оларның анда тоғынғазар? Ну, тикке тоғынмин, піди 100 салковайға чоохтазып алғабыс. Пір паладаң 100 салковай. А группада пис пала, алты, читі полҷаң. Ну, если кӧмес, пистең кӧмес полза, мин теен полғам 150-тең. А хомай чӧрген, расписание хоостыра аар полған оларға. Занятие пасталахча, анаң начинается. Вот. Пірсі килбессім, пірсі килбессім, и кӧмес ле пала хала парча. Хотя пас сығаннар толдыра пала. Я, я, я. И андағ оңдайнаң нинҷе тус сірер ол ӱгредігні апарғазар? Февраль айдаң сығара, февраль, март, апрель, май, июнь. Вот 4 ай чарым. Аха. Экзаменнерге тимненіп, 4 ай апарғазар. 6 июньға читіре апарғам мин оларды. Ам кӧріңер, ол оңдай кӧңнілеріңе кірген ме, интернет пастыра тоғынарға? И хайдағ аның салтары полған, ол палалар хайди ӱгреніскеннер сірернең? Палалар мағат ӱгреніскеннер. Кем-де ікідең ӱске парған, мағат саңай хынғаннар, отзывтар парған, кем-де ӱстең тӧртке кӧбізі. Ну, писке кӧмес килем де палалар, 2 же балл читпин халғаннар піди. Анаң сағынчам, если полар аның алдындох, ниме, ӱгренген ползалар, то писке тудызачыхтар. Амды кӧмес ле, хайди. Февральда начали, и то. Олар март, апрельде, ну, в общем, чӧрбиннер, чӧрбин сыхханнар пірееде, ана чӧр сыхханнар, піди, піди. Кӧріңер, а ӱгредіг сині чізе, орыстап чоохтаза, качество обучения. Ӱгредіг сині тӱскен ме пу ортах оңдайнаң тоғынғаны чізе? Ну, офлайн піди кізі пірдең пірге тоғас, анда же хайди кӧбізі сағынчалар, что ол мағат, анда качество обучения мағат, орыстап чоохтаза чізе, качество обучения. Олар мағат ӱгренерлер, пистерге ӱгренерлер. А ортах ӱгрензе, ол ӱгредігнің сині, пілістің сині тӧбін полар тіпчелер чізе. Ну, низкое качество обучения, орыстап чоохтаза чізе. Вот сірернің хайди сағынчазар, ол палғалыстығ ба, чох па? Пастап сағынғам иди. Ӱгреніс сині хом кӧмес, хом арах полар, чем офлайн. Тіріге піди тоғасханның. Сағынчам, пірдее нимезі чоғыл. Пасхазы, я. Идӧк доска, идӧк ла мин пасчам. Мында тетрадьты паза чыхсам, если хада пірдең пірге хада ӱгренген ползабыс. Ну, ниме, пір чирде же. А мында онлайн хоостыра пірдее разница чоғыл. Кӧріңер, а хайди сірер тоғынчазар, хайди сірер палаларға кӧзідімге алза формулаларны пасчазар же, палалар хайди аны, ниме, сирчелер, мистеріне хайди олар алчалар аны, хайди ӱгренчелер? Не, Zoom платформада пасчам мин. Анда онлайн доска пар. Как обычный доска, мин оларға первое занятие полғанда прай чоохтап пиргем. Че мына доска, мин мында пазам. Как будто сірерге урок иртірчем. Обычный олаңай урок, школада доскада мин пасчам ведь. Олар мині ӱгретчі, как ӱгретчі пілчелер хайдағзы мин. Аның ӱчӱн минзер хайдағ сағыстар, хайди мин оларға чоохтапчам, хайди оларға прай тайнап пирчем. Оларға. Олаңай тізең. Онлайн доскада прай пасчаңзым. Ручка, стилус ал полғам. Экранҷа пасчаңзым. Сірер экранҷа ниме пасчазар, ниме, планшетха пасчазар ба, алай компьютер полған ба сірернің? Чох, пастап, міне, пастап алғам телефонның хоостыра. Сірер телефоныңна тоғынғазар ба? Ручка, стилус, аның ӱчӱн ал полғам, чтоб кӧмес ниме, кічіг арах иде пазығ ит. Прямо пір заданиеға хандыра иледе читчең. Онлайн доска анда чоон пол парча, кічіҷек, можно чылдырарға, ол бесконечный. Аха. То есть мин орта піліп алдым ба, сірер телефоннаңны ӱгретчезер ортах оңдайнаң, телефонны пастыра, компьютер чох полған? Чох. Я. Ну, уғаа хайхастығ, ноға мин сурапчам, мин позым компьютер пастыра тоғынчам, мин телефоннаң хаҷан даа тоғынмаам чізе. Аннаңар мин хаҷан, пу таңнастығ мағаа истерге. А хайди телефонда палғалыс кире ӱзӱрілбинче бе анда, ну, сигналлар хомай парчалар, кӧріг хомай парча чізе. Иптіг тоғынча ба телефон? Хайдағ телефоннаң тоғынғазар андағда, сурығ минің. Телефон минің iPhone, мағат тоғынча, анзының хоостыра мағат ӱгредігі. Табырах тоғынча, табырах сағынча. Если, ниме, Wi-Fi ибде чох полза, то мобильный интернеттең андыра пырғатып та ӱзӱлбеен пістің занятие. 40 минута, хомай 40 минутаға ла занятие. Анаң піс ещё раз, ниме, пауза итчебіс, тынанығ. Ну, мин тынанчам, например, а олар кӧкчеңнер. Я, я, я. Анаң хатабох занятиеға, анаң ол проверка итчебіс. Сизінгенде, Zoom-ның пар 40 минута мындағ, орыстап чоохтаза, ограничение, тығырым тузы, мин аны тіпчем чізе. 40 минута тоозыл парды, и Zoom анаң тохтап парча тоғынарға. Сірер тіпчезер, я, 40 минута тоозыл парды, тынанмалығ кирек, анаң хатап кірчезер, я, идӧк. 40 минутаға пазох. 40 минутаға нимес, ну, ну, нинҷе-де халған, я, я, нинҷе-де халған тусха, я. Но соонаң анаң хайди тусхабыс. Ікі ссылка пістің полысхан. Пір ссылканың ӱзіл парды, сразу пілчеңнер. Пір ссылкаға пазарға кирек. Аха. Анаң хатабох ӱзінӧк тоғынчабыс. Аха. 20 минут. Пілдістіг. Аха. То есть пауза чох уже. Пар саринаң алза, чізе, ахча саринаң алза, сірернің хайдағ-да мындағ пӧгіннер пар ба, анаң андар тоғынарға интернет пастыра, алай офлайн ӱгредігі парға сағынчазар? Вот сірернің ам мындағ талазығ сурығ пар ба, я, онлайн кӧр полғанда, хайди ол киректі сынап кӧрерге, сыныхтап кӧрерге? Хынығ пілдірібіскен сағынчам, анда кӧмес ахча тоғынмаларға чарир, мағат ахча тоғынмаларға чарир. Если прям прай мыны хада пӧгін турғысса, саңай мағат. Сағынчам. Андағ учитель табыларға сағынчатхам, преподаватель. Минің позымның опыты чізе ӱр нимес, ну, хайди мин 4 чыл онлайн тоғынчам чізе, 4 чыл. И мағаа сыбыра хынығ полған. Мин хакас тілін апарчам. Хакас тілінің орыстап чоохтаза потребность теен нимезі чізе, кирексінізі рынок хоостыра андағ алғым нимес, хайди кӧзідімге алза математика ӱгретчілерінің. Мин кӧрчем, математика ӱгретчілері репетитор онлайн тоғынып, 150, 200 ол уже ортымах тее сан. 100 муңнаң ары чох парбинча пӱӱнгі туста. 150, 200 муң. 300, 500 муң тоғынчалар репетиторлар. И оларның частары кӧп нимес, 15, 20, 25 час неделяда. Пірезі 15 ле час тоғынчалар. Математиктер, пасха даа предметтер чізе. И андағ 300 муң 15 час тоғынып, хайди андағ иди ахчаларны аларға чізе. Мин, ниме, пида хахаҷым чізем, сағынчам, хайди пістің хакас ӱгретчілері, тадар тілі ӱгретчілері, алай тадар ӱгретчілері интернетке сыхпинчалар, ноға олар тузаланминчалар ол технологияларнаң чізе, андағ оңдайларнаң. Вот сірер аннаңар ниме сағынчазар? Идӧк сағынчам, кӧмес ле час иртірерге, яхшы тоғын одырарға. Опыт пар. Школанаң сығарға сағын одырчам кӧместең. Школадар тоғынарға. А, ниме, чӧпсінминчезер бе, школадаң парып, саңай ла интернет одырыбызарға? Ну, ам кӧместең тоғынам, кӧмес ле час ал полғам, аның ӱчӱн. Директорнаң хада чарытхабыс. Чоохтас полдар, я? Чоохтас полғабыс. Анаң сағынчам, кӧместең уже парарға. Офлайн, ой, онлайн репетиторствоға. А, паза мындағ сурығ. Хакас тілінең піди мағат чоохтазарға хайда ӱгренгезер, хайда чуртаазар, хайдаңзар сірер? Мин Нижний Тёянаң, минің іҷе-пабам та хакас тілінең ибде чоохтасчаңнар, мин тоже ибде чоохтасчам оларнаң хада, амдағох. Аалда чоохтасчабыс прайзы. Прай аал чоохтасча. Сірер хайди-да тизер, хайдағ-да олимпиадаларда араласхазар, марығларда араласхазар школа тузында? Школа тузында саңай математикаға хыныбысхам. Математиканың олимпиадаларға чӧрҷеңзім. Анаң мин ещё класс устағҷызы Домна Михайловна Боргоякова. Ол мині тадар, хакас олимпиадаларға апарҷаң. Анда институтта мына конкурс полған, олимпиада полай, 11 класста. Ікінҷі местозын ал полғам. Анаң тееннер, можно поступить без экзаменов. Сірер пу ӱгредіг хоостыра чізе, онлайн ӱгредіг хоостыра, мин аны тадарлап тіпчем, ортах оңдайынаң ӱгредерге чізе, ортах оңдайынаң. Дистанционное обучение орыстап тигі чарир. Алай онлайн, я. Ниме, постың математикаҷы онлайн школазын пӱдірерҷіксер бе? Андағ сағыс минің полған офлайн хоостыра. То есть піди же хайдағ-да центр офлайн ас поларға, я? Центр. Центр. Ну, сағыстар андағ полған, хайди-да пазымда кичіткеннер, пілчеткем, что андағ пар минің кӧңнілерім направление. Хылых, я. Ну, кӧңнілерім. А онлайннаң сығара сірернең хада ла чоохтас пол килді. Андағ пар минің. Мин ноға аны сурапчам, онлайн, мин ӱр ниместе пу арғыстарыма тіпчем, мин ам директор пол полдым. Ну, директор полдым. Хайди, че мин хандыра тоғыс табылдым. Ещё мин позымны директор ит полдым чізе. Кізілер мині, анда орыстап чоохтаза, назначать полбинчалар, мин позым позымны иди идіп алдым. И онлайн иди итчең оңдай пар. Ну, пілістіг ол директор сағам, школаның директоры чізе, ол онлайн школаның директоры, устағҷызы тирге кирек чізе. Анда, ну, ниме, пастағы чол сайт ал поларға кирек. Мин sibdayschool.ru ал полдым чізе. И ол технологияларны, ортых ӱгретчең технологияларны кир полдым андар. И анда кӧместең, кӧместең сағынчам курстарны, тимніг ле курстарны сығарып, ӱгретчілерні хаҷан хада тоғын пастирға чізе. И мағаа умнығ пол парды сірернең хада піди танызып, ниме поларға. И хада тоғын мударға сірер мыннаң даа чаратсар, хада чӧпсініп ниме итсе, мин анда страничка азыбызарҷыхсым. И сірернің математика предметі анда хайди табыларҷых. Анаң хылыхтарың полза, андағ ох школаны хайди пӱдірерге, мин сірерге прай кӧзіт пирерҷіксім. Ну и пасхаларны кем ӱгренерге сағынча чізе. Аннаңар сурапчам, андағ директор поларҷыхсар ба? То есть постың сайтын тудып, ӱгрен поларға, я, прай вебинарлар иртірерге, ну, уроктар тимнеп, онлайн уроктарын тимнеп чізе, аға. Ӱнетін ӱгренерге кирек, вот, аннаңар сурапчам. Ну, сірернің хоостыра интернетче ӱгреніп одырам, сайт азам, кӧдірініп одырыбыс кӧместең. Че, мына піс ӧнеки чоохыбысты тоозабыс, сірерге улуғ алғыс ползын. Мин дее пу пастағы, тіпчебіс, мындағ опыт, мин хаҷан даа ӱгретчілернең хада тоғынмаам, ӱгретчілернең хайди постарына кирек интернет азарға. Мин ам позым ӱгредіге кірібістім, анда технологиялар пар, интернет пастыра чізе, кізілер уже пілчелер хайди аны идерге. Мин дее позым оларны ӱгренчем. И сағынчам, мин позым чалғызаан ӱгренем, чізе кемні дее табарға кирек. И мин сірерні аның ӱчӱн алғыстабызарға сағынчам, хада поларға сағынчатхан ӱчӱн. Че алғыс ползын, мин сағынчам, пістің ам даа чоохтазығлар поларлар илееде. Пу пістің пастағы ла чоохтазығ мындағ. Че алғыс сірерге, Сибдей. Че анда паза чоохтазығларға читіре. Мин сағынчам, кӧрігҷілер истерлер, кӧрерлер, анаң сурарлар: сірер анда нинҷе ахча тоғынып алдар, а, тіп, нинҷеге махтандар, ну, как истіңер дее, и піс анаң кӧместең, кӧместең чоохтазып одырыбыстыр. Че, паза тоғасханҷа. Че, анымҷохтар.